Napadasan dati narigat a panagbiag iti ununa na apanawen. Nasaksyan dati adu a panubok, adagitoy ket nakatukit iti panunot da, adagitoy met itattatihan da pulos malipatan iti inda panagbiag. Iti panagtulit ti aldaw, bulan ken tawen, ket adda dagiti linteg amang talyaw ken panangipateg, tinagapuanan dagiti immuno na anaiyanak kadatayo. Gapuanan nata itay kalabes, ket adda ti pinarmaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Adaytoy ket mangtulong kariti pagkasapulan dagiti lola ken lolo tayo. Daytoy ket ti Expanded Centenarians Act. Iti siyudad ti Lawag, ket indaulwan ni Mayor James Bryan Alcid ti panakaiyawat ti Milestone Award kadagiti 70 a lola ken lolo adagitoy ket dagiti octogenarians ken nonagenarians. An act of granting benefits to Filipino octogenarians and nonagenarians. So deti apo kita Expanded Centenarians Act. Babaen iti mandato, manipod iti Office of the President, ken ti National Commission of Senior Citizens pakairamanan, iti City Social Welfare and Development Office, ket niiyawat ti sag 10,000 pesos ti tunggal maysa kadakwada. Isuda ti umuna a batch ana benepisyaran ti Expanded Centenarians Act wenno ti Republic Act number 11982. Adaytoy ket pinarmaan ni President Bongbong Marcos iti February 2024. Dito kaming act Expanded Centenarians Act nga pinirma niya po Presidente late February 2024. This is an additional for the Milestone Award no ko ti city. So this is a very good act nga in paida iti senior citizens, ma'am. This is the first batch no of the octogenarians ages dagit 80, 85 ken 90, ma'am. And so adapin ko dito in ordinance tayo met nga dito Milestone Award. So this is on top, so nakapinpintas launay, ma'am. So all the recipients 70 datata plus 1 centenarian ken DJ 70 makaawat iti 10,000 each. Sa DJ centenarian of course DJ 100,000. Ni Lula Macaria Domingo iti barangay Teritubi, La Paz, Lawag City. Ket nakaawat ti 100,000 pesos gapud na naabot na ti 100 atawen na nga isuna ket naiyanak idi April 15, 1925. Adaytoy ket maysa kariti centenarian iti siyudad ti Lawag. Iti kariti agundaway ket addan dagiti magmamano a marikriknana a panagkabsot ti bagina. Tangamin ket marigatanen a makakita ken haan unayen a makangeg. Kuna ni Lola Macaria at sekreto na no apay anaabot na ti 100 years ken adadupay a panagbiag na ket agtabtabago ngamin isuna ti pinadis ken kaditi agundaway ket awan ti tumtumaren na a maintenance. Luna anat makunam ta nakaawat kay ti 100,000 iti karaytoy nga bigat. Pagyamanat ta nagtinda ti 100,000 ka. Ada pagbiag. Ana dagiti kang ronan nga pangigatangam kaditi naawat mo Lola. Edi karkarali ka na ako Si Daen. Ano iti sikreto na iti atidong nga biag, Lola? Tabako. Tabako ako ito ako. Naiget met ti panangay aywan ti apo ko na Aniriza nga iso na ti maikatalupulo ket duwa nga apo ko ti tuod ni Lola Macaria nga iso na ti mangisagsagana kadagiti kasapulan natin naldawaldaw a panagbiag ni Lola Macaria. Met sir, makapangpangan mitlatan sir. Tabako lang. Maibos na no ka tay duwa nga kastino kasi ma'am. Tay madobla na. Bulong ti aglutak no ka tay bulong ti marunggay sir, si Dain. Nga mga anti-karne, ma'am? Aman sir, favorite na sir. Para ti JCQ News Online, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.